Irikoy ma tu ka ban, a gaabi bisa hay kulu. A na samayo nda ganda taka, da hay kulu kaŋ a goro hunkuna. Iri bay kaŋ a de iri hay kulu kaŋ Irikoy taka honnay, a booriyaŋ no ka jaasa. Hay kulu kaŋ Irikoy taka doon booriyaŋ no, a kulu ya goroko gaa jirma, a boray nd'a yiiko ciba. Irikoy na tuuri dumi ŋmaani-ŋmaani kulu taka nda ham fundikooniyaŋ. Nga din banda no a na boro sintin halitta nda ganda laabu. Nga na hunde funsu a nina guusuyaŋ kuna k'a ci fundikooni. Boro sintin din maa no Adamu. Nga din banda no a na Adamu ciraw biri fo kaa ka wayboro halitta a se. A ma bara a gorokasinay. Nga ga ti Hawawu. Nga Irikoy na alboro nda wayboro halitta zama boŋo biya ma huna binayaŋo boŋo nga n'a ra. Nga n huna henno a do kara henno kuna k'a don solun se. Wahala na buyo don si a kuna. Irikoy ci Adamu se, anan no me ma tuuri nzeyo kulu kaŋ gunu karawo kuna ŋma, se tuuri fo hinze no a honŋun se, den na ŋma mbabu. Amma hani fo Saytan ka ka Hawa zarabani ka ci an tuuri hinze di ŋma. Nga na tuuri hinze di kanti ka ŋma k'a no a haru se, nga ŋma. Na nga di te kaŋ yarda na Saytan ka bisa Irikoy ganna. Sadi no nga yon na Irikoy fefe ka Irikoy bara halali ganna, nga zunubikooniyo su hini ka huna a mo jine. Nga Irikoy na Adamu na Hawa gare za Idin kara kuna. A se ganna Adamu na Hawa nan zuriyo kulu dore na wahala kuna no ngono halbiyo. Amma Irikoy to na rahama ba naya nga ciniko ba Ibn Adam dimi bayo bayo. A do nasiriya fo yore ka mbaye kite nga yo na rama huna kwene. Za tila halalinte kuna Irikoy na sariya ka yore bayana an Ibn Adam faba na za sarika ka himan nara kan zunubin nan hawe tusu. Irikoy na yore di ciba cene an dib Ibrahima se. An debi Ibrahima dongu Irikoy nane ko ga jirimani. Nga Irikoy na alkawaliza amma barika. Za ado duniya dimi kulu madu barika di. Nga na alkawaliza ka nga ba no zuriya tutuma zanga teku tasi. Zanga sama handoriya yo. Nga an debi Ibrahima dan na heka Irikoy ci. Nga Irikoy na ciburu cini ka cha kpasi. Hannu fo Irikoy na annabi Ibrahima tete andi de aba nane kama na heka abacha se ante. Nga ci annabi Ibrahima se amma koza ka kwe ka saranga se. Annabi Ibrahima don beyo ka za ko folonko digano Irikoy na alkawali zaka nga ba no zuriya tutuma. Anama ananane dan Irikoy ga kama nara. Nga solu amma ko la ya Irikoy se. Nga annabi Ibrahima na wuriza bongodo amma ko la ya. Nga Irikoy ci annabi Ibrahima se su ilalo te ko di se adi kan ma hambure kabine ko beniyo mamman na hai. Nga annabi Ibrahima di feji hariya a jere. Nga annabi Ibrahima na feji hariya ka Irikoy na no laya a ko baran. Saka Irikoy na feji hariya fono zanga sara feji. Ambu annabi Ibrahima ko barani ni. Ana bakasine beri ciba annabi Ibrahima se no ya. Ibn Adam dimigan na zanga bakasine ka babe henno go na ko se. Za alamar digano Irikoy ciba ka ngogoro ko ni ya ansara fono ka babuboro barani. Age ka Irikoy ciba annabiyo se kan nga babor fossa makite ka sin na zunubi aga an kabu Adamu zuriya yo barani. Nga ya ban zunubiyo naŋ hawe ka zanga. Za sara beeri ga a ba hin ka feeri wo kayo ndam ra se, ma huna nga yon narikpe a kpetere fu kuna. Nga ndemiyo na borodi no ma Almasihu. Nganci iri ba Almasihu sammakite an kaburo fa ba kacin kpe halabada na ma. Ka an debiyo na Almasihu senite zamani tutuma ya bisa dukaka. Kasima na he ka abate na he ka ba gari. An debi Dawuda cika iri kpe baci Almasihu se mbara kono. An debiyo na maka na no kaciri kpe ko dizano ko margu he no ka goro Almasihu nerkpe binni kiba. Nagbe ka kiba ka ngano fa ba kpe kabine kabara kpe. An debi Isaya ci wenja fa ka su harube bakunu ka ko alwasi hai. Mba ko dino ma Emmanuel a ferijino irin nerkpe ya gono. An debi Yohan tun na ko cibaka Bethlehem no mba Almasihu hai nga ba wuro Urusalima alkaya kuna zanga mpe nga ye ka han tun ne ka akpasi bongo bongo ka latiyo na raya ba nera. An debi cika Almasihu ba hunde sara anama irkpe ba turani zabu koyo kuna. An debi ye ka cikpe ne ka Almasihu bakano zanga boro gilgize bongo nga irkpe ba no iko duniya zama kuluga halabada. Zanga jiri 2000 na ka borfa kan ga ce Isa huna duniya ganna wa kuna. An debi Isa huna yo na haika an debi yo wazu Almasihu ga kubani. Sinima wo a an debi Isa gbe foyo na senifo cibano zanga heka nan hantum tilayo kuna. Sinima wa kuna barfa ya gona andabi Isa barani. Barfa sika himan na gbewa tekpe. Anama na sinima wa kano harboro na we bero madu andabi Isa huna beyo kadu alkawali barka ka irikpe zanse. Kwasi Teofil, nse na hantum ya amancin ni alamar siriyante kate kabisa irikuna, madu kimi kulu beyo kanduko. Saka César Auguste bara Rome pe, nga Herode beri bara Yahudiya yo pe, irikpe na malaika Zibrila donto kite, Galile korafo kuna, Nasiratu wendia Mariam do asu harubei. Mariam suhamburu ndu bere irikpe do mbakunu kako aluase hai ka nosunama Isa. Mete ahinikate ya asu harborobei. Irikpe kusuma halente bakanga ko halente kamba haidia mba che irikpe ko nga kpe teresu tikite. Nga Mariam kpe yauze gure ko rafa do anyanze Elizabeth do ngunga bongo ma mach kunu jereyo. Elizabeth, Mariam, nyanze Mariam. Ni barkantano we yokuru kuna ko ka kunu njereyo parkantano chifo kana mfodia nga koka agwana gunde yoje kora ha. Abine ye ko irikpe sabu. Abine ye irikpe ga ase tokwe folonku. Zahon zamaniyo mba ihe nofe. Nasirat boroyo ubeka kpe César na Syria foka tilasi se magalile na Yahuza Gana boro kabu se ba me makpe kwara ka kuna na hei kuna ma ama hantum nindi do. Nga Mariam tunu ka kpe Bethlehem, Yahuza ganna na ba kpe Yusuf ma mayo hantum. Nadu gordo yo tere fukuna ngan kpe zummu mem na yo kanido. Memuna ciwo kpe yo chini jikuna kan gum memino ciwo ganyo jere. Ifo irikpe malaika fatanga kan koli irikpe darza. Dauda alikaria kuna na almasihu haino se. Nga feji kpe yo bisa tamma ka ko ŋmɛrɔ gaari a ka ni yo feji yo ŋmari gbaka kuna seto kpe ha yo fɛ kpe yo sinte yo na. Jibriya kubanna ko di bangu yo sa ton ŋan na noma Isa ŋa Yusuf na Mariam kpe nara Urushalem irikpe do maciba se. Bala dabinte fa ka hambur irikpe dongono jinjire dikuna irikpe kusuma donci ka subu kanadi almasihu. Barsa irikpe nam ntamma bu salamu nan alkawali kubani. Adise tokpe namoyo ka hunukite ndo irikpe mambarka. Ka Mariam na Yusuf na heka irikpe sariya yarda kubani kabeni ngan ye Galile Nasiratu nkpara. Jiriwe chinin ka bannano Yusuf na Mariam kpe nara jingari Yerushalem kpara beri. Kan beni ko yefu nga Isa gongoro nindi. Ngan ye achejo Jibrihinzante bannano na gar Yerushalem jingire kuna be yo binni. Ko fo ya mutu han yo ya. Nazaret bolo abogo igana kiteno wa koso akokadi. Abe yo na ba me mamachi. Ako ivo ganante se ya iri la kari don tunu yo no kogun cheji hey namba be Yusuf. Savu fo gana no ga cheji no su be kasi amman na ababe har kayo no. Nga Isa nan gana Nazaret ko beri ko dugabi na hikima nga irikpe nima guno aga. Ganna kpeti bɛɛ kpe tɛrɛ jiri wecini guntɛ jiri Ponce Pilate nɔ Yahuza ganna kpɛ nga Herode nɔ Galile kpe ana na Kaif alfa beriyo. Jiri di iri kpɛ na yaya no wazi ganyi fumi kuna amo zunubi tuba himeyo fɛ Urdani kanmɛ ka iri kpɛ gafara ceji. Wa moro ne lalo wa tuba har hime iri kpɛ ba nɔ zunubi kɔsu. Zangaye ka hantuye andebi Isaiah tila kuna. Jinde fo wulu ganyi fumi kuna. Wari norukpe hini insa. Wa hini yo dedeani. Hari zure kulu balutu. Gure natintim yo bakani gana. Ini sira yo bachi deidei. Toni mene badari. Boro kulu badiri kpe faba. Bɛtɛri batɛ. Ma kiri se. Oh, no na jidimi yo. Ifo nguri batu na. Iriga ki haika iribate. Wo ka go na jina yinka. Ama fono boro. Kasi na ba fose. Ni kango na mari. Azemini. Alpha. Iri yo lempo takpe yoni. Meteri bate. Wasutaki, wasaria Ghana. Ilio soja yoni. Galgadi fongo na. Wasubo fo dibi dibi ka noru kom. Wasubo fo teke seni ka na te. Wakaina no banani. Kirse, Nino, Masiu. Harina tuba kpe himen na. Anama bo foka bisa baka banna. Achene ama takankar fo feri. Ano hime tuba hime yo na kusuma lalinte na nine. Kangma inze fefe na sugu. Kangma inze tani po. Nga kusuma halalinte zumukite Isaga zanga tete bere. Nga magin defaza samma mbara ko kabori ni no ara hakulu. Isa jiri waran zante na sintigbei ka to na kusuma halalinte. Ahunikite urdani nga kusuma kpe na gbabra nga setan na zarabani jibrwe tachi anangma hanuyodi nga amahere. Nga setan chase. Dembara irikwe ko kitoni wa mabere nwari. Nhantum nwari tikisu boro hunani sen nerikwe seni. Nga setan na zaka karani guriga ka ciba duniya wa kulu kpetere. Abanno duniya kpetere na adarza kulu. Nano aseno nga aga no worka base ni de mba bauta abanno akulu. Nhantum irikwe norukwe nomba bauta. Aforonku nomba mana. Nga setan kpe nara Urusalem ka teke jinjiri bon. Dembara irikwe ko mbongo tamkite ganna domin hantum ka a malaika yo bansari hantum kpene mbanjere njese yoga masu chobu na tonni. Hantum nsuban norukwe zarabani. Nga Isa bisa Nasiratu akukontere kpara. Nasuba. Nasuba. Wazu hanu nga wuro jinjire zanga he ka adoma na. Nga na ngmare an andebi Isa ya tila chonse. Inorukwe kusumare ntegunaga. Aga donto anfa fe tamiose. Aga donto anfa fe tamiose. Dalayomo yomo firikodia. Warakayo nta bani madufaba. Ambina sisi bijiri kairi kwe no fe. Asen ni kaburi. Hawa senni di ye chimi no bina gro ko mara. Senni di kube. Almasiu foronku ya hinika kubani. Meteri babe na. Sika sinno ba masala wo chase lokotoro mbongo bab. No ba chase kwene te ya mbongo kwara kuna lazibu gwe kante Kapernaum. Achi no se andebu fosi kanga ta ganna kabori. Kineyo diga Isa chibaka ngano almasiu. Diaka irikpe sama amazama faba Yahudawe natuka ngano almasiu. Mba matunkite za gure bongo anama agana nazama bini kabisa. Zanin dinga te Kapernaum Galile alkaria. Rome ganna pe na ganna dikulumeno. Nga boroyo masiu kayo batu nasa sayo amamfa ban nan wahala kuna. Salamu magononga Alfa nani mbaza melam kuna simo ngai fo Asubi sakai nam Se mirise Ki irise Isa kirise. Hanu fo boroyin kaka jinjere ngmarayo. Afo chere limam na bara wonyongo lampo takwe. Nga limam chere kayo kamuko ngmare. O irikwe anan sabu kana bara kobiri zezi na teri zanga bochi niyo. Asiki na lampo takwe anabara zangara. Jibriye fo cheyin kana meho. Angwana almanu kunza kana ano. Lapota kwe chere kayo kamu kasuba ma moyo za bongodo. Koga jene karikochi. Irikwe masisibi haizunu koni. Aba wonane ka kokorote di ayefu kabara dede irikwe moji. Nika na mbongo turani mba ye gana. Dena mbongo chenani mbanza bongodo. Kwe na mela mnungu moro haribini. Ni na kwasiyo wano jine furu kai samhili. O Alfa kini kuru no irihili kana du hei fo. Anama denci abaji ne yo furu. Yaku, Yohan. Yaku, Yohan. No mela sumani peta ma warika. Asute. Ika medio. Ina tabakatia. Atoya, atoya. Anorukpe moru na hey. Zunubiteri na bara. Suhamburu. Masa boro nombo hili. Wa hangadam kakado. Wa ma no hunde bahuna. Weri kpe cheji saka gono. Wa asu moruyo. Tali kpe ma tali nam. Bolalo ma la sabu nam. Kai ye kite iri kpe do. Aba ma sisibi. Ka kosu nabine heno. No ba hunu naraha. Ka ye salamu. Aka, ngano, wakuna. Isa, Isa, agumare, agwendi aguro fodi faba, o alfa ma sisibi. Ababu jirwe chine kana gonna turu alfa katamma Jairus abina sara Isa nkobu suguri norpa bitani Tuhamburu nana de nko badu alafia. Masuhe anabu ajibirino. Ko tunu. Wa no Wosu e fochi. Ba bofo e masuma. Ngadi banna Isa di lampo ta kpefo amano Matthew Levi agoro lampo ta egbe do. Agana. Nga Isa karu ŋmaare yo tintin boŋo chini di kulu koguri kpe ŋmaare. Ka mobo nga na sabiyo che ka we chinin kafisau kan ciya diyayo. Simon kan ga ce Pierre. André Abere. Yaku. Na Yohan. Philippe. Na Barthélemy. Na Matthieu. Na Thomas. Kamaragun na Yaku Alfeko. Na Simon nga Chezelot. Na Yauza Yakuko. Na Yauza Iskariot ka ba nera. Tarikayo no rahakweyo domi alzana no ngwenano. Here koniyo rahakweyo no bara no ka kun no ka no hemasa no ka raha. Rahakweyo no waka yon hongo kamfuru ko wo kano ye tibo lalo boroko gana. Wanyale ko gani na bineyeyo gomni he no batu arzana fu. Zangayo non kayo don nan debiyo wahalani. Awekini du, awekini ye, waranka hinkasi, waranka fasi, waranka. Eka go nana. Metano, hay kan go nana. Almani kwayo biti kwayo no bara. No du no ngwena alheri ko. Asuba achinorupe aholo no. No ka no harmasa. No ka biti, no ka bere na mo hunde be. Biti kwayo no bara saka ba me no sabu. Zangaya non kayo don te dede nan debi tangari kafoyo. Achi no se ka no hangada mase, waba no hankpayo. Wehe no te no hankpayo se. Wakayo no lali wambarika. Wangmare no hasada kwayo se. Debara nan sam jebra foga. Ano jebra wo nyongo. Debara nan toko beriza. Suho ngwa se ntoko chene. Ba me no he ka gunmare. Debara nan almani kom. Sucha ma yetin se. Wote niyo se, zanga he ka no ba mateno se. Dewa kayo mba no tikino no ba. Gomnifo no batuno. Ba bola le ya ba wakayo mbanda. De no gui he no te wakayo nteno se no. Sabu fo no gonna. Ya bola le yote. Meta te ka tatabu. Kasini nara. Akwa debu. Awo wa ba no hankwayo wa he no tense wangaro kasu e fotama zangaya no la da baba kabori no baba iri kweta ala koyo ikwe bongo bori bola le na gutulio se wono nabine no zangaya ka no baba he ne. Isa iri faba wasu gosu masu no gosu wasu ba fa seniwi ya ntuba no seniwi wan kosu mano kosu. Isa iri kibahini. Wano zanga no mba no nga no mba zaka nensi nanse dana bayine ka dana dangani sembara yin ka di makam gusu kuna hefa ganan hansire moyo kuna subu nondia kana di moyo kuna bunnu. O alfa iri dangani iri gumbu kata alfa alheri nyano ka anan hampa kano fafa. Alheri kwe no wa kayo mari kwe seni ko ga chiwo. Aba amboro di beyi. Ntama ngano iri masihu. Adin bongo kwe Simon na Isa chengmayo ado nga Isa kwe afuka gorongmayo. Ko iri nkpe wori nam no ma iri nkpe a koyo won sinka gorombo soso. Ifo we dikate onyongo. Asube. Ifo we diteme. De kimi borowo don bara andebi adon ba we ka ga tatabubei adon be ka we kuru no we di bara Timo a we di be ka bori de ya hanga dam kama noru kwe fo seni ka aboro in kafa garha afo zongu gona jinde wo nyongo wegu mbina si na noru ma bana nga nan ko sun garaw me ababara kabisa. Waka garawa amutu ka kos kabisa hansine. Ntimyo. Ndi wewo. Kaka na che yo hinu we di na che yo hime na mo hari kan tusu na bongo hamini. Na jebere susum ka ga bite. We di chere na fara na che susum yo. Na ji do to abongo ga. Mbina na ji do ra che ga. Achi no se na koso atalio agana vaccine chiba warkan na zunubi kosu chene sabu chene no. Nan kosu ntalio nane nan faba kwe salamu. Nga Isa irkpe labari henno fe nga sabio na wefe ka fa ba arzin la loyga nkulu na banna gana ko ga dum. Madeleine Jan Kuzawe Herod gosi bugu bongo na Suzanne. Herode Galile kpe ka gono Rome boro kpeterey cire, a na Annabi Yahaya daŋ sarika k'a ci, kini si a m'a cene wiiza gana. To. Iri to kite na yin ko fa me, nga nkpe na buko fo sare, si ko we gure fo dino ya. Ka isa diara nga ma sisibi, nga na buko adaka tatabu kaci. Alwasi tunu, nga buko di tunu. Nga isa na yeti anyase. Maha, ci, kimi ni no wa ka don ba kadi. Da fongma no iba batu. Alpha. Alpha. Andebi ya neri donto. Timini no worka bakadi. De afoma ni no iri babatu. Wakwechi ase heka no di kabine kama. Dana yodia. Tenge kwe yodia. Ra kwe na abara ansuga nane kaga. Aba andiara. Karaje soga. Ndara nindi. Ah, adi isa. Hanufa barfa kwe dumayo. Ka dumani nze fayo kam hini kuna nga nan tamu tamu. Nga bongo do chiro yo na kulungma. Hinze fayo kam toni yo kuna. Ka nze ka bene nga ye ka kogu ka harisi ganna. Nga fayo kam karji kuna. Ka karji na ngmari tunu mefo. Karji na ngmari gai. Nga fayo kam ganna hennoga. Kaze ka yinze no. Hinze zonfafo nkulu. Alpha. Kiri se ifa gannan sene na ya siza makuna. No du bewa kari kpekpe terefu asirio kurubei. Tinio se ya siyo ganon sene nanda mo honne kasudia. Mo makasu du abeyo. Ya siyo di feri jigo. Dumani. Iri kwese nino. Dumani ka kam hinime ngayo no wakayo ma. Abana no setan ka seni di ka zambi ne kuna ka hongu manane dam ka dufa ba. Dumani ka kam toni toni kuna no wakayo na iri kwese ni tambi ne yei. Anama lengisi. Sa chene kuna aberi. Anama dewa halaka. Aga kulu namno. Dumani yo kan kam karji kuna ngayo no wakayo ma. Kaye kanam lasabu noron na duniya guri mangwi. Kanam nhinze su nini. Dumani yo kan kam ganna hennoga. Ngayo no warakayo mairi kwese ne na binefo bine henno ko gbeten na. Nhimma ba hinze tutuma hai. Bafasu fitila tonu ka dabu. Debine ka tuku gado chire. Awo nga teketi tagano. Amo warka yo nguro kitefu kuna no aseke. Hefasi ka bara asiri. Ka suba hunu batume hanu beri hene. Deya wa man na lakari. Domi warka gonna mbaton tonase. Anama waka sina efa mbachene ka atama agonna komaga. Alpha, nya nan chene yo nkayo tere mbani. Anya na chene yo no warka yo meri peseni ko gbeten na. Hanfa Isa karu melan fo kuna na sabiyo kacin se. Irin bisa har me nyongo do. Ngan to Isa binni. Kan gono ko dangani nga Isa jibiri. Alpha! Alpha! Isa! Iri kulu babu! Hari dalle yo senni yo iri bamilim baba! Iri huru bani. Manno nane. Kan na Isa di dingi kato jiraneziya ganna Galile mojine. Isa, ikweta alako. Ifomba na hei. Sura se, swa hanga kini. Metemma. Zama. Igun babu. Suri tum harberi kuna. Namirin wuro. Kurusuyo. Garki kuna. Hey, woye kite. Wakai! Wakai! Ngar zen yo hunu bora diga ka wuro kurusuyo ga. Woye kite. Bisa zane. Sihiri kwe. Bisa. Irinam salamu. Bisa. Bisa zane. Abangana ba mani. Manam amandum. Yemfu. Kachi hekari kwe tense. Isa na sabio na mbongo kaka mu Bethesda kame. Ka zama ka lura na don ngan na ban na gana. Ka wenu ka kam nga pia ci Isa se. Alpha, Cin sem ma kpey na ma kpey ganyiyo na kpaara kamuyo kuna ka du kandon na ŋmaari newo gbabra no. Wannan ŋmaari na no boŋoyo. Bodo gu na isa ham hinka no igonna. Nse no barika iri mekpe duniya kulukpe ka na ŋmaari hunu kite ganna. Abara mamaki. Isibada na. Ifo boro chaga. Afoyi andebi Yaya nombara. Afoyo se andebi Eli. Afoyo ci dondon andebi fonombara. Ngang ye kite hunde. No binani. Meno no chabara. Nino masiu irikwe dia. Wasu ya faci ba fase barako ba wahala no bayo mahonwara ka beni kawi anama jibrinza bana aguna. السماوات تحدث بمجد الله، يوم إلى يوم يذيع الكلام، والليل يخبر به الليل. No kuna me abagana. Abangana amekpe. Gina na kpe ka fu boro salama. Ni kan nan kan mete ka ho kumuga ka ye ko banna gunan su darzana. De boro fo ba ma gana an so abongo guna efo. Ama salibi turi jere ka gana. Ni kan ban man hunde fa ba mbazamara. Ni kan zam hunde agana mbahuna. Amfani fo no borose andu duniya kul deci aman ba tonu. Dabara bofose hawe na seniyo kachi. Saka boroko bakan na jirma akwe di babara hawe ado. Iri kwe jirma na malaika darzante do. Aki no se. Afoyo no kuna subabu kana di iri kwe kwe tere. Nga Isa na Yohana Yaku na Pia zado ka karu gure bongo ŋmaareyo. Ka gono ko ŋmaare ŋa mo jine baaru ŋa jine kpaare ko naalum ko mowi. Kifa ŋa ndabi hinka fo farta ko seni nara Musa naili ŋa irikpe darza nankoli. Mba hay ka irikpe ba kubani. Urusalem no mbabu. Saka Musa ne libisa ŋa Pierre ci. Alfa, ababori irin gono ne, irin bugu hinza singi, ni afo. Musa Saka Musa, Eli Isa gono ko seni, ŋa sabiyo mahambure, ŋa majin defaza sama koci, wana ko kafisau wa man nara. Alfa, Alfa, agun mare akoguna, suru aga, akogure fadino, anan sabiyo mare marzin digare, nahini. Zamani la lokasi nanane, halisa marji abono jere yukwene, kanarase. Amojire dubani kajasa. Iri kiba ŋmaara yo, zaŋa ye kaya ya na sabiyo kiba. Deno ŋmaara wachi, iri babe ka gono sama. Mama bara halali. Ukpe tere maka, mbine ba mate gana zaŋa sama. Iri no iri hanukulu ŋmaari. Ma iri kosi iri taliyo. Zaŋa ye ka iri guri hansine yo taliyo kosu. Ma iri sari na zaraba. Iri faba za ila loga. Wangmare no badu. Wacheji no badu. Wagambukari mbafiri no se. Demi barakuru ka angmare badu. Warka acheji duno. Nga waka na gambukari mbafiri aseno. Deno kuna ngwene afọ bara babe aba ko no goni dia na ngmare isam de bina dem dia na ngmare gunguri deno bolla lo no ngman ihe no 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 ko yuse nga meteri kwe suba kusuma ala lintenno. Wo kayon ga ŋmaara se. A ci no se, wasu ci ifo no iri ba ŋmaa. Jina fo iri ba faka no da. Domin hunde wo bisa ŋmaari. Boro ga bisa jina. Wa lura na kiroyo. Nsu duma mbina su wawa. Nsi na ŋmaari bo. Iri kwe gun ŋmaara ni no jirma na bisa kiroyo. No kuna meya bayinika hunde tonton la sabu ganna. De no sinna iko ba kene bongo. Ifa ganna no chini ko la sabu teno. Wasu biyo guna zanga haya kan beri. Nsu bi nsu kai. Andebi Suleiman na girma kulu na yini ka jina kan gon na faka. Deri kwe na ganyi subu faka girma maka bene ka ton nine. Abai hen no ka bisa ya teno se. O nane nyinta kweyo. Te iri nane maba. Deno nane don warga zanga mare gure fo noci. Turi ka gono nindi. Daw ka kwe singi teku hari bere kuna. Turi di bagwe ten na nok kiyo. Sakulu taliyo te ni gonono. Biti kwe no sabu kwe di. Adon sana kwe di se matoni beri hawa jinde ka furu hari beri kuna ansuko chene fo zaraba ni tali. Ifa azana himan nano. Ahiman na. Doso gure ka baraza ka kwe duma kara kuna. Nga gure di zei ka chituri. Nga chire na mfuyo te ahanga yoga. Asuna na yo na heka asin. Metente ko ma ni na lampo ta pe yo na boro la lo yo. Alaafia koni osu lokotoro bukata sezan e komyo. Asu boro hen no che maka tuba a o se la lo yo. Azana fu sanitaire de ya chiri se kwene. Gariki chene su hamburu. Asamano babe dika abori anono alzana fu. Wano hai kulunera ka nuru zemin talika yose. Wano almani jisi alzana kuna. Asu zobu asu beni. Zesu yini kato ado. Kokosu yini kama. Nungu kang almani gono. Nindi dono mbine gono. Wedi, ndu mongolo tere faba. Waguna, adubani, mama chino, mama chino, wakadia. Nzem yogo alfa, irin norpe zem. Diri waranka hinkasi wahala kuna fo alfa. An so be ka jibridu no gbeba. Kakan bongo babu hanyodi. Asibi hene basi. Munafiki wo ba mega krekete feri za ngwayodo hali hamyodo asibi ene demete. Andebi Ibrahima dimi wo ka setan damsarika jiri waranka hinkasi. Adon masu afa ba asibi hene. Alfa heno. Ifo abate kadu azanafu. Ifo gananga che heno. Bofo ya su bori seri pe. Nsare be ka. Nsuba bofo we zina. Nsuba boro wi. Nsuba tangari se da bofo ga. Mbamba ben nanya jirimani. Za koko ntere kwano agbete nasare odi. He fo lenge tiki cinni kambate. He kulu kan gon na nera kazim talka yose. Ngamba du almani sama. Abana kakagana. Tenku kpeyo nori bara. Noru kpeyo. Abagabu noru kpe ma wuro iri kpe kwe terefu. Abagabu noru kpe ma wuro kwe terefu. Naka yoyo ba fata za sana funega. Deya meya bayena. Heka boro su ini ngano iri kpe chere hini. Deya mani azana bogoro. Iri kpe kwe tere su ka ko bayyana yo. Boro su kachi. Wadia nga gone o nyongo. Iri kpe kwe tere fu gono no bini. Zamani yo bakaka waraka kuna no baba wadi barako hanuyo no su dinda. De barako ye kite abo na alum no zanga kini ginye kum aseke ko se ko na alum halitiki. Anamasi an wahala jina boroma ye ka honwara. Asuba gabun masamman na ganna tusu anama nsu yinika tila sariya nyinto ya tusu. Ande biyo na kweyo chejin madie ka no dia ho na dia. Mama he ka no maho na dukama. Meteri bate. Sariya kuna ifan hantum meten na fahimta. Mma ba irikpe. Mbina kulu. Nhunde kulu. Ngabi kulu. Nlasabu kulu. Mbine ma ba nhansine zanga mbongo. Nchimyo, teya mbaguna. Maino ahansine. Anachi soje yuwo. Cesar chereni. Hanu fo bafo unu kite Yerusalem ko kwe Jericho. Ngaze yo kamaga. Ka tube, ka kari, ka namzanga buko. Nga sawa alfafa na ini digana. Ka diboro di ka tetebe kabisa. Kwena nga almaziri fo gana ka di boro di kanyo. Nga tetebe kasa sa kabisa. Yo fo kan bina hunara samari gana nze chere bisa. Ka jara kama sisi biberi. Kama na jere. Ka biyo hinu. Ka hoho. Ka boto jin na safari. Ka za kerekete bongo. Ka kwe nara lokotoro ko man nara. Ka mobo nga na noru no lokotoro se. Kachi man nara hali anka. De mara jengwi ababa nanse. Masa baranza di kuna ifo diya bara ba di kaze yo tube ansine. Warka don bori. Wata zangaya. Wanam ko chene yo makado wasu ngun se. Iri kwekwe tere bara ngmene no. Chimino a chino se. Ni kan hungu ma iri kwekwe tere ta zanga ko nsu wurara abada. Ni kan na ko wata nama hayo nonta. Ya bine ana warka na asa makiteta. No kuna ngwene ichene no harukusu. Ifo ya te. Nazareth Isa ya bisa nyongo ya. Oh, Isa. Oh, Isa. Dawuda ko ma sisibi. Ifo ba antense. Aba anye ko dia. De dia. Nane nan babu. Ah, adia. Aye ko dia. Adia. Isa gono ko kpe Urushalem nga zama gono ko ka kubeyo nkulu ba mafaba hini bei kadu choye henno irikpe ke tere fu mene. Kimi boro wa bara alkebi anur pe alfa afa ba. Iri baba, iri kpe masabu. Iri kpe, iri kiba hini. Jeriko lampo ta kpe fo, Zakiu cheji andi andedi Isa, nga karu turi fo bongo. Andi andedi Isa zama binni. Zakiu zumutama, mfuna abakani ho. Afudo. Ifo ake tayo afu. Mete Zakiu teka Isa beinna. Ngo abal mani zemini no talka yose nga de ana borfo kom aze ama yeti akpese ke ta chika tonto. Ananane ahandirino lampo ta kpe ka aga agaroba na safula. Baba wuro kitefu okuna baro bara andebi Ibrahim zuriyano baro koka heka don dere fa bano. Wama iri kwe Uruzalem no ya warka andebi han tumbara ko ganna bakube mba nera chefere yo kamme mba lalani mba wowo kaye ka yolo tufa tufaga mba fata fata kawi nga Jibril inzante hene atunu hunde. Nga ndebi Isa niya ka Urushalem hiniza. Na ka abeyo kan ba wiburo zunubi ganna. Nga Isa tunu kana sika ka wuro Urushalem. Tutuma bine ye na kayo nga na chipei. Alpha, tin sabio se manyo ayazobu. A cin se din mure ka dangai. To ni yo ba wulun na bine yo. Salamu, jirma darza kweise. Ka mani kite kpara ka dara. Nga kam heni kpara diga. Dendon bei behe kambate kadu salamu anamasawo kuna atukuyose. Masa hanyo ka kan han kwayo baka kan hongo ka hinini kan koli kere kuluga. Mba hinini kan halaka kulukulu. Mban koyo wi. Nga subato ni fonam kerega kan na lura nasa ka alheri kandodi. Urushalem jinjiri ka bara irikpe ŋmaro fudi a ka ye kpara yobuno. Agu, aidu, aidu, aiye, aiyaku, aiga, awei, awei kini fo, awei kini nka, awei kini nza, awei kini taaki, awei kini gu, awei kini gu, awei kini iye. Waranka hinkasi, waranka fasi, waranka kini fo. Nhantum, afu bare rikpe ŋmare funo. Nga no na fudi chize yoyobu. Hey, ame mune dwala kpeya, wa kayan. Tamma, wakana fucher makpe. Ganna limam yo na politiki peyo han kpatere nan fute ka mutaga ka ganna zama kulu beyo ka isano pe. De abalura na kabori tutuma ya na zakpe. Nkpedo ha barakpeyo naze yo pe iriga ikadiko nkakogun bongo chibako bisa maye kadiringanga. Wasu dere hankul no zama tonton abanna. Nga zama gonna a jirima. Ya abara kpeino. A no gargadi. De bitani kini ko gono kpara kuna. Za no dono a hunun na. Abocin yo. Sato erin gosun na Galile badi. Zadeka andebi isa hongun na gbedi. Munafiki yodi, adini kpe yodi, na halkusi yodi. Nga zama de tonton ko kpei. Nga hankpa yo hankpatere tonton ko kpei. Jinjire kuna isa disi ko weiter kafo ka na zakaka nurgure hinka. Noka tonton chene. Chimi. Siko weitari kanze diwo noka bisan kulu. Chiniyo noru alba tontoni gano na zakaka na. Siko weitari kadi he ka chinase na no. Chirise, na me yiko no ngbe yo woten na. Me ya na no yiko. Hayo fono a no jawabi na. Iko fo ya na no hime na. Irikwe iko de boro ngene. Ifo ba tutu. De ircin na irikwe yiko a bar jawabi aha. Wado ma yaya na ne. Deriki boro yiko zama wo bariko stoni. Zama na ne ka yaya bara andebino. Chimi irsu bai. Aha, asu chino se warka iko agbeten na. Hanufo borofona vinye duma ka haya harafariyo se ka bisa kpara morofo ka nwari wuriyo sato nga na gweteri fosama maka na se aba nwari ka ngwiri kuna. Nga gweteriyo na di ka kari kari ka yeti ka mewe. Nga ye ka bor ngmani fo sama. Gweteri ka ye ka sama di nga na chola chola ka wowo ka yeti ka me kogo. Nga iri bora na gweteri nza te sama kwene ndo. Nga na kari kari ka mera ka gare. Nga ganye kwechi meta ate de abako ka aba sama. Mba no jirma kabori. Kan di ba di bongo ko nga harfar yo di lasabu. Wo tibi ngwa kweno. Iri ma wi ganye ma yeri ngene. Megbe kiri se kwene. Nga bisa nara tere. Ka wi. Ifo no tama ganye kwe bata harfar yo di se. Aka bola lo di kuru wino ka ganye no bo fo ngwani yo se. Nga ifo wazi wa bakachi. Tonni ka bugu chini kwe yo furu. Nga ya ye bugu go ta tonni jilla. Ni kan tonni diga sen kpanna ma bo. De bine tonni di kan bo foga. Aba kwe di fufu no. Alfa. Nseni no ko cho yani deidei. Kasu kula na wor kayo nhanga dam se. Kabine kogri kpe hini tiba deidei. Jeri se, hini gono irin lampo bana kpe se za se. Irin bana o irin su bana. Irime kpe, lakari hili no ya. Akiba noro gure fo. Mai foto ya gona ga. César! Dea, wo César no. He ka bara ngwene. Keri pe no. He ka bara ngwene. Jawabi fo no na no. La ya jingari mani kite. Bodo ka sin na safari jingari no. Nga andabi Isa na Simon Pierre na Yohan donto malaya jingari di solu. Amutu ka ba hai nano ma jingari wa ma an duka wahala. A kino se. Asuba ye ka jingari din ma hala an kube iri kwekwe tere fu kuna. Barika kwe iri mekwe. Dunia kulu kwe. Ka na mbarasa onukite vinyu kuna. Wawaza kazemini no kuna. Achi no se. Asu ye katuri hinze hari ham hari saka iri kwekwe tere baka. Barika kwe iri mekwe. Dunya kulu kwe. Ka anna mari hunu kite za ganna. Aga hamgo kan nono se. Wata ya ko hongaga. Chomuwa bar alkawli tago ka kube akwiri gano ganna. Ngo warka ba nera hen nara goro mari table do. Sikasi baroko bisa zanga ka iri kwe niya ga anama biti kwe no warka ga ne. Asute. Asunane. Asute. Ama chiri se mekpe. Har kusu no kuna babara no zanga icene. No bongo ma bara warka man na ba me. Nga me no bongo warka goro tebul ko nwa o warka ngwari zemini. Warka goro ko nwa de mete. Agono no bini zanga warka zemini. No gongoro awa hala kuna na hai. Agana ana no iri kpekpe tere arizana. Zanga e ka ababe na ano. No ba nwa ka ham a tebul ga akpe tere fu. No ba goro kwe tere titayoga ka Israilu ganna iko. Deya munafikisi. Simon, Simon, hangadam kama. Setan cheji anno kulu zarabani. Amela alo na ehe no fe he ka arafari dumani na subu fe kerega. Simon, angmare nane masuka zongo ganna. Denka ye kite ado, nyanze ono gabi. Alpha, a beniyo angulo sal kan ganna. Musomma hali Akinse Pierre. Gorongo su fe hon kan na me feri chehinza kachin su gabi. Kana no sama guziri si folo si takamsi ifo no zam. Konu, awo konu. Masa de no go na guziri fo waza. Warka sin na takobi ama toko nera ka fo de. Aci no se. Nha tumtila kuna ganna na aza kadam bolla alwe kuna. He ka bara ngona azali bakube no. Alpha, ago na takobi hinka. Atoya. Nga kpara sawara hal kusiyo kumma madiya kan bate ka Isa wi. Nga setan wuro Yahuza Iskariotu Isa sabi wecinin kante kuna ŋmena fo. Nga nkpe ka gari ka hilli solu ase. Nga Isa hunu Urushalem ka kpeto Olivi gure do ŋmareyo. Wanware wasu ka kam zaraba kuna. Yahuza Iskariot na andebi Isa nera norgure waranza ganna. Andebi Isa ga gasara na buyo sabe zunubi konyo ganna ko ŋmaare. Baba, Demba, Chomo amorani nahai, Anama ante, Zanga he kamba ansuchi abayo. Nga malaika hunuki te sama amano gabi. Nga gasunge kizanga kiriko tolu ganna. Ifo ganna no jibiri. Watunu ko ŋmaare wasu ka kam zarba kuna. Yahuza. Za jabar susum yo ganon barako naira. Alfa, irgo na takobiyo. Wa kwe iri ma Ato ya. Mamaci no. No ka ga gobiyo na wuri yo zanga baro zei. Hanukul he na no jinjire ko no wazi nga no na ka mete kaga. Sawo no ngwene no. Na yi ko ka bara kube ngwene. Wadi. Wa koto kabori. Nga sojo kpe nara gosiyo do ka wahalani ko ga lalani. Ke to ko boda. Ci se he ka bate. Ke asa mbari faba ya. Mbari faba de meteno. Adi baro naisa. Wai di asuga be. Adi ndanun faranku. Iri bara ntam yo no. Gana ngweno gano mo yogoro masa. Ni nara no dom. Awo ba cene ya. Bawo sikasi nga na andebi saya dongono. Domi nga bongo bara Galile nzeno. Oh, bisa. Asu bei haifa bongo se ningono koteno. Nga Isa na banna bere ka Pierre guna. Nga Pierre hongo chine ka andebi Isa don chase. Gorongo su he hon kan na chikan suga be halice hinza. Iri mai kpe. O agun mare te kan ba hini. Njirma nan yi kokuru ga. Ni nari babe yo ko su kan na hankpatere te nan senni. Ni kan biringa nan da. Anamana tu kan tusu. Kan banda ganna nan mene alkawali ganna. Ngan nan kosu. Kimeya gunkari. Lasabu kadia meya bankari. Wakai. Achi wakai. Okpe nara gargadi do. Wakpe. Nga dini galgadi kayo kuma mandebi Isa ha. Cirse ni no Almasihu di. Da na ci no se no suba dan na hay. Dana no hano su ni ka jawabi. Za masa barako ba kwe goro iri kwe gabi kwe kamme gumo kamme. Mbara iri kwe ko no. Nnachi. Abongo ya se. Iko fa du ko se na ya. Abongo me ya agayu no sasa he ka ji ba me ma. Aseni nga agayu ba me ma. Iri kul ya ma aseni yo. Ere nkpe nara Pilatu do. Wo nara. Wo kpe. Ngang pe nara Ponce Pilatu do bor la lofo Romeo kpe yokuna bor tutu mano akanyi turi bon. Nga ya fano chejine na susuba kutukutuwa. Bo ya zama birji. Anaboro birji jinjire yobukuna. Fo ya ba cha sarika. Aseni wi. Anadi talika ba aseni wi na talifa si. Aseni bu atiboro masulampo bana kpe ko tinga bara Almasihu no. Kpe no. Kpeido nino Yahuza yo kpei. Nnachi. Za Galile na sinti kaka tone. Galile kuna. Abara Galile borono. Deya se Herod mama nara. Agono Jerusalem de mete wakpe nara Herod do. Deya menon tama mbara. Meyo no warkayo nche almazliyo. Brochi ka mama chigbete. Afota se. Irikpe. Na seni wika na izama bongo bere. Ko chinga bara kpeino. Bro. Kpedo. Nkpe tere. Wakar na gabi. Wa yeti Pilatu do. Agana norigono. Borowo, anata alifote ka ba seni wina. Anam mafata katam. Iri duka mbari kosu sarkanze fo bala ya jingari fodi. Deya Barabas tamirise. Barabas. Mbine ma boro wi. Barabas tam irise. Akanyi turika. Ni wafata. Waturani. Ngan gono kogun gunde konni wulu yote koci se makanyi tilasi. Nga Pilatu niya amambine yeyani ka Barabas tam nse alhali azoguno kaboro wi ngan na dam sarika ka Isa dan kamme kuna mate nara haika mba. Banna Wahibi Wasumani. Ye banna Wafei Susumni Wahibi Ni Susumnindi do Hania Yoje Tulu. Ni. Metema. Amano Simon Siren Boro. Kaneka me. Wakafa dumo. Ni Maza. Hania Susum. Banna. Anam. Ania, Isa. Kanalodo. Banna. Waye banna. Igor ko hense imekpe wo ham. Iri mekpe ham. Urusalem weyo. Wasu haga. Waheno bongo yoga na no ko yoga. Achi no se den hinika te turi gani se ya. Metemba te turi kwa gose. Irkpe manga. Iri bangmarense. Tamma. Kane, Ania, Karga, Bay, Wapay, Wakarga Tamma, Karga, Ania, Kwe Mwajine, Kwe Marsa, Sasa. Wa koy tamma. Salibi makai. Kakanyi. Karfolka. Baba man kosu. Domin su be he kante. Ana foyo faba, ama bongo faba. Dembara almasihu no, mbongo faba kazumu. Mama machi foteri se. Ngan na Isa kanyi zai hinka binni zanga heka andebiyo wazo a ganna jiri tutu maza na kajina. Hey, soja yo, bo jirimante foto kogo. Iri ba tete. To wa adi heka ibate iri toko di tete. Iba tete wa kana wana iri ba tete. Iga tete no kadia. Ka ba. Ah, mma. Mbongo kani. Mbongo mbate na. Ngan na hantum fa hantum abongo. Wono yauza yokpei. Mbongo faba demba yauza yokpei. Na bara almasihu no mbongo faba kari faba. Usuma irikwe hambure. Sarika fo dino adu. Zangani. Kerabine na ilalo fote. Isa mahongo aga de nka ye kite ko bara kpei. Ana alkawli zanse. Ho mba wura alzanna. Na hai. Zari salala kamme nga kube na ganna di kulufafu hali karfe hinza. Nga labure ka gono jinjire kuna kortu za abini. Baba, nka me hinka kuna. Ana hunde dam. Rome soje bonga ka da la Amerika tedi nga neri kpe sabu kochi. Sabu yo gono irkwese sikasi boro burkinino. Isifu darmate burukini fo har kursu gal gadi kpeyo kuna fo anadam na niya lalo ka har kusiyo dite nga du Isa ga Pilatu do aba an gadi dan kabari kuna za sibiti wenu na kamjina. Suri irise, ilime kpe gano iri dum. Wa marhaba, waka, asibi hene basinti. Lahadi hene susuba, ngam bisa kabari kamagun na jitula likam sinteyo kan solu. Ngam pe gari na tonni gilazi, kan wuro ngari andebi Isa gasi kabari kuna. Ifa ganna no hunde koni ceji bukoyo kuna. Asine atunubu koyo kuna wo hon he kayo adonti no se Galile semma boroko nera ma kanyi jibri hinzante antunubu koyo kuna. Wama toni di don bilazi yono nga iri wuro he foya si kabari kuna baga kabari kuna gasi metaci nga boro hinka fofata irga maleka narumtayo zanga wenu nganci he fo gana no hunde koni ceji bukoyo kuna chimino. Chimino wari nane wakpedi kabari nano bongo hay fosi iri mekpe sinindi Pierre chimino mari nane. Isa farta sabi hinka foyga kan biriji ngan ye kite madin hansinayo. Kimi imekwe tunubu koyo kuna afata simoga. Iri na hini ka bei hini kuna. Ka ana bodobodo zemini nga iri na bei. Emais akweni dido. Oh. Salam magonnoga. Ifa gana no birigino. Ifa gana sikaton na binayo. Wadi aka meyo na cheyo. Wadia abongono. Watatabukabei. Azensi naga ham naga biri zanga hai. Warka ya dongono ko chino se no ya saka he na no dongono. He kuluka andebi Musa wazi na he ka andebi Zabura chichi ka hantuma ganna bakube no. He ka hantu yono. Ka almasiu ba wahala. Katunu buko yokuna Jibril zanta banna. Na ma. Se matuba nazunubi gafara wazu ganna kulukuna. Ko sinti na Urusalem. No bara seda. Abal kawali ka ba za sama kite no se. Se wo gongoro kwara kuna. Halisa ka sama iko bazu mukite noga. Irikwe mano barka ka cerma. Za sama hali ganna irikwe nano iko kulu. Wakwe dunya kulu kasa biyote jimi kulu kuna wan hime na babe ko kusuma halali ma. Wanchiba magbete nasariya yoka na nono. Ngago he na nono hanu kulu hali dunya mabeni na. Ami. Zagayo andebi Yohan tuntile kuna ka irikpe ba almasiu sama an kazun bikoni fa ba kan sada wan nerikpe. Andebi Isa hunayo cibayo sansan ka. Nga no faaba kpe ka iri kpe na alkawaliza an samma duniya kuna. Andebi Isaya hantum ka wende ka su harube bakunu ka ko alwasi hay duniya kuna. Nga binete zanga ya iri kpe iko ga anna Maryam kunu ka cini ko bara wendiya ka su harube nga na Isa hay. Zanga he ka ndom hantum tilo kuna yas kan na hay na bara iri kpe sedano ka a cibe ka ko di bara iri kpe sedano warka iri kpe ce ako. Andebi Isa gano borodi iri kpe yasin na gabi ana boro babu kabina kan zunubiyo gafara ana akpetere fu dawamante gordo fo alkawali zanse. Andebi Isa na bango sara kasarika wahala ŋma boro kulu barani. Nga di ban nano a tunu zabu koyo kuna nga ya cibayo ka a iko bisa buyo gabi. Andebi Isa ci a gonna iko ama hunde yeti kabina ka gonna iko an ye kata. Andebi Isa hunayo barano dede zanga he ka andebi hantum Almasihu hunayo ga. Cimi andebi Isa bara irikpe kalimano. Za andebi Isa gano irikpe ga bongo ciba duniya borose. Andebi Isa bongo ci samman na ganna babisa anama a kalima suba bisa halabada. Za sinte irikpe na harboron na we borotakano mahunan na alheri a mojine. Anama ngan na nane ka irikpe ga ka sariya tamu nga hawe gbedi nan fefe nerikpe. Nhantum tilo kuna ka ibuna dan hunde koni kulu zunubi. Nga pene zunubi banani no buyo. Wo kayon zunubi ngayo nerikpe su hinika huna. Irikpe na feji hariya samma an kabu andebi Ibrahima ko barani. Yarikpe na andebi Isa samma ambu Adamu zuriyo kulu barani. Ananga diteno an hinino wa kayon danna andebi Isa madi irikpe. Andebi Isa almaziri Bitrus kanche piyaci. Andebi Isa senino andebi teka. Irikpe ba warka dan nara zunubiyo kosu. Warkayo na gana ba yenani nefu. Ngoye nerikpe ba huna azanafu hanukulu. Ka tunubu koyo kuna andebi Isa ci wakayo nga banagana se ka boroba fe na ma dunya kulu dimise koci. Irikpe ba wakayo ntuba kaye kite ado zunubiyo gafara. Andebi Isa ci kpene ka nga ba irikpe kusuma halalinte samma kite angono wakayo nga ganaga kan ciba cimi kabina kan no iko merikpe hinigana na. Ka we zunubi koni di tuba ka huna zunubi kuna ka beni ko andebi Isa gana nga andebi Isa chase anan zunubiyo gafara ndu faba ka na nane ganna. Andebi Isa ci demba irikpe kabori nga di ya cibe ka irikpe nan zunubiyo kosu. Andebi Isa Almasihu na boroche ma banna gana saka boro lalo ka kan yo salibi bongo dan na andebi Isa nga na ngmare ama faba nga andebi Isa chase hon hay nandi bagon alzana fukuna. Wakayo mbeniyo mandebi Isa gana savo nchinka alkawali zanna andebi Isa ko ga ngmare na yasiwo. Baba irikpe mbara no deidei anan sabu ka mba hay zanga he ka baba ba ako. Aheno ka anan mene sariyata muganna nga deren nani. Anan sabu kan na andebi Isa sammakite an kabu salibi bongo aganna. Anan sabu naka a tunu zabu koyo kuna. Anan sabu naka a wuro zunubi ka te sarka kuna. Aban hini gana nga nan debi Isa ta ambara afa bakpe na nurpe. Anan sabu kan na zunubi ko sase nga na hini fera se an ka hunan nani hali abada nkpe terefu kuna. Agun mare manon kusuma halalinte an ka gonon na hay ka ciba nhini. Mano gabi ambani abine kulu kabina kano huno ka baborin se. Boro man sabu ba mani duniya wa kuna. Amin. Andebi Isa cika siman na wo kayon ga ban na gana ganna ka wo kayon bara mene yo majin deno. Agun bei ngan ga ban na gana. Wo kayo n andebi Isa gana n manon na wo kayo mbara. Nsenni narano hanukulu nga seniyocho injila yokuna ko ba mahuna sasawani gana. Andebi Isa gun dangani kabina kogun na gabi narkpe kusama gabi ka gun binayo kuna. Nga nkotoyen la sabu kuna he ka andebi Isa ciwo kayon ga bana gana se saka a karu gilgize bongo ko kwe sama. Irikpe na no saman na ganna iko kulu. A no no nane ka he na no ya bogono hali duniya beniyo.